Ye Marhana, tega bene mambone matinroi. Spill kako? Ongol. Rahasia. Tidur maki bagaimana caranya mau tidur, nasi daloku bangun deh. Pas mattampu ruleng. Iya si makkeda mattampu ruleng. Cantik si pabela ambo. Ayo gaskan ni. Gaskan ni Pak Desa, santai aja. Ceko. Akuariu, oh, aku serius. Wah, sama aku serius. Tinroni pemeng, lettu'ni tu sengadi. Allah. Salam Bugis sedunia, siap. Aga tu karewa, alhamdulillah, sehat-sehat sapo. Ganteng ko lagi ambone. Iya, iya, kesiloloku sedih motor na diakkeda kamu ganteng. Taplo ka sedih masuk nek motor-motor. Kata-kata dulu, he. Kata-kata apa dia motivasi hidup, sedangkan iya sedih butuh motivasi hidup. Gas apa ini, Ambo? Eh, tamisseng tembak ni, malemma Pak Desa, tappa dipida bawang, makkeda kusukaki, selesai bola-bola. Alemu ni bawang, loi makkeda kusukaki juga. Eh, jadian ni, iyo ke Desi, mappakero. Hai, Pak Desa. Salam bola lanteng purambo, siap. Engka moga edisi puasa tu? Ada, ini sudah taproses. Beh, isayang, napa-napa na cinta sih, Kak. Ndak main skater maka, teman, ndak main skater, Kak, saya. Video bentar lagi mau naik. Ya, ndak lama lagi. Ada kado pirang Pak Imam, siapa Pak Imam? Candu kopi ini, saya ada kopi ini. Thank you, sayang. Tega malla, Ambo. Malla kayaknya main Mobile Legend di ini. Di warkop. Sahur, sahur. Cidot, sayang. Ih, saya ini. Selanu amai ma tu Indone. Makkede, iya si makkede saya, saya, saya ke tu. Yuk, yuk, yuk. Mozzarella. Buka pakai pas mambo. Ih, wah, mapella. Bos kipas bosi. Kipas asap, sayang. Baru juga bilang, Ambo, saya tidak kusuka. Baru dia bilang, saya tidak kusuka bunuh diri kayak itu. Eh, jangan, Bos. Eh, jangan aja. Aja. Pedangi jolo, jemmu langsung tembak, Bos. Mappake carana, he. Pedaki carana. Jemmu langsung pedangi makkeda kusukaki. Yako bataki, mappakko, he. Pedangi de, kalau misalnya bilang ka kusukaki, mau ko jawab apa? Ah, mappakkero. Langsung makkeda kusukaki, tapi bunuh diri memang toi. Ku makkedai, oh, bilang ka tidak kusuka ka. Ah, nappi. Jadi dilanjut contoh. Misalnya bilang ka kusuka ki, Dek. Kira-kira mau ku jawab apa ini? Begitu. Tapi makkedai kusukaki juga. Eh, tembak ni, langsung tembak. Ya, muku makkedai tidak kusukaki, ai. Pada cenje lo, cenje lo orang penanya, Pak. Adek Firda, anak Abah, thank you. Mappakero, Bos. De upoji ko bahasa apa keras selesai. Tapi harus ki mappassadiang pisilita mega. Lo ureppa kelli-kelli mu, Ambo. Hai, labe si gaya i. Lo si mareppa kelli-kelli anggota. Terbang kintu baca-baca. Tua, Ambo. Bos. Riolo baca-baca laku. Mako kumbe tanyana kepang si salah si. Tanya. Terbang gipe. Terbang teu selesai bola-bola. Aja na mutembak ya, atau harus lagi ya. Aduh, mana ade Ambo? Ade lagi bobo-bobo istirahat itu, jengkaes. Uki aga sih. Episode 59 kapan Timur Kota? Episode 59 paling sekitar 3 hari lagi. Saya kira singa. Ai, bahaya mopa ko makkedaki singa. Bahaya, terancam, terancam mopa. Lakke Naruleng, mantan Ile, mantan Naruleng, welcome. Kapan tayang besok, besok, besok? Senggol ka Ambo de, musenggol Ambo, kenapa musenggol to ka meddu ka, supaya beccu ka. Alris, welcome, anak Abah, thank you. Firda, thank you. Anjay. Oke, lanjut. Kita lanjut lagi cari si Wences-Wences dulu deh. Aduh, engka si Wences tapi si kampung matoki. Coba, coba sih. Yang jelas bukan BRI terbang. Ya, cocok ya, itu cocok, cocok. Cocok itu, cocok. Ambo moka make. Bro Ali, welcome. Bilang ki dulu, olo, oh, malla. Assalamualaikum. Iye, waalaikumsalam. Menunggu sahur dari Sulawesi Tenggara. Iye, di sini juga, he. Menunggu sahur. Dari orang mateddu di sini. Ketu-ketu anu apa? Ketok-ketok. Sing-sing. Dia bilang, "Wih, sahur, sahur." Tama ke lana Pak Desa. Maccolo. Semua kata rindumu semakin membuatku tak berdaya melepas semua kerinduan. Bang Pan, Bang Alris, thank you. Maaf ya, beli. Retak pambone iye, ndi mapake gara-gara sipungenna jara kalau ke mappasaja di kulo tangassoi. Nah, orang ke peningkatan cedde. Meski ingat tetap makanya. Bang Nawir, thank you. Aku sering nonton film Ambone. Ha. Nidal, halo Puang Ambo. Iye Nure. Akareba tu. Sehat-sehat Nure. Mister Crab. Manceranya mau tidur, nasi dulu tak pesedih. Adakah ikan? Ndak ada, sayang. Kun Penti, thank you Nidal. Halo Cawa. Mancung pambo. Wokko ko, si makkeda ka mancung. Jolo sapa jolo cewek deh, ini rumah cerita-cerita deh. Iya, hah. Mbak bilang gitu, selambu isi duni sapu. Oke mi. Jadi tongeng ga lisu bolana Yulfa Pong Ambo. Ya wissekka tu. Iko lisu lo ko lokka de. Pada culi. Kata-kata dulu he. Aja na sappa cewek. Mana tu macam sappa cewek? Faiz. Iye, pernah. Ada ke Bandang. Ndak ada barongko di sini, teman. Kata-kata untuk Anda para pelaut. Semangat para pelaut. Harus apa napi jadi mata sih? Biar mundur kampung. Ada kecil ya, ada lah sebentar. Si panas-panas dulu jaringan ini. Edi, thank you. Bang Azhar, welcome. Cepatnya Ambo naik. Ini tadi habis take, langsung bobok, bobok-bobok cinta. Sapa-sapa dulu buat Bito, Ambo Nai. Weh, mana ke Bito sana? Nasrul, waalaikumsalam. Bang Enel, welcome. Ambo Nai bisa kulit bareng sama Kancil Official. Besok, besok ada itu jadwalnya besok. Ambo Nai, salam dari Malangke, Sulsel. Iye. Sudirman, alhamdulillah, sehat-sehat sappo. Salam dari Kolaka, Ambo Nai. Iye. Awas penggerebekan di area Bone barusan. Pas digerebek. Digerebek kayu, gerebek kayu lah. Oh. Jadi, dia boleh, Pak. Aga neraka bayar pejing. Nggak ngerti soalnya kecil suarata. Tidak kecil suaraku, dia yang merka. Aduh. Waalaikumsalam, ressa ponnang Ambo. Iyo, Bang Indal. Benengi makkeda genne tellu. Apa senna? Macet di room ka bawah iro. Tajani sappa pi madase, guys. Ara-ara. Ara-ara. Salam Ambo Nai dari Belopa. Iye. Salam yang ada tato kupu-kupunya. Oke sih, tajenni. Lamana kurasa keluar. Ini berbulan. Iye, susah mi juga kontennya anak-anak. Engka to Pak Guru mabbicara lasi. Coba. Suka bucin. Ade ulle, loki na mute. Ini ya loki manu. Ah, gombal. Oh, aku cantik kecuali ya, na loki macam anu, neno. Lebih lupa. Loi mute, na mute. Bisa biasa na mute, makanya guruku bahasa Inggris, biasa na mute. Napa, aga senna, nabisukang. Sap. Salam balik yang dari Bulukumba. Sappalengi tajenni. 2.30. Kampoti welcome yang dari Wajo. Sahur mi orang Surang ye. Jalillah, thank you. Berkah selalu do. Lo ite mi sappo. Lo sappa aja lo. Aburi berkeluarga lebih sappa selengi. Ara-ara. Tajenni ni dal, awe, gampang ni kasina ni bisa mana. Ho, iya mupuji, upuji ladde betul. Cuma bedana iya makung kade lempo lah. Tembok bapa lowang siba indona, jangan sampai metteka-metteka matu. Taggonci pole di laleng kamerae, magani, sessaki itu. Lami aju, magi mulari, magi mulari sure. Engkelek kainna. Ada alat tangai, lami aju, Marlo, thank you. Kapan lagi videomu di YouTube? Sementara proses, Dek. Abang Rizky, welcome. Waalaikumsalam. Cari dulu deh. Reu, reu, reu. Salamnya anak keluarga, tanya anak tanah. Salam balik. Sappa jolo pirangi tajenni. Gemme nyerangi. Posisi bos di rumah, di rumah. Salam dari Pare-Pare Kambo. Ye, salam balik. Yebi, Yebi, sehat selalu. Ambo, ye, doa yang sama. Jelo mende, sappa ni anu. Sappa jolo pirangi. Bos, natolak manenni. Depen. Iya, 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 iya. Cau kambo mancaji patung. Oh, jajaringanna kasi. Gelloranna to anak daerah, anakna teh. Oke. Tapi sapa? Tandaku subuh-subuh mega japir. Tanya nih. Me cepir, cepir, cewek pirang. Kello pedilliki denre ro. Jokkani ke dia anu nasa denre ro, Palembang. Ding, ding. Pertengahan bulan pi. Sapa sih? Pokoknya jam-jam segini itu sapo biasanya banyak cepir, cewek pirang. Wih, kemopir lala ke sini. Tajeng dunda pe melala. Dunda pirang. Ambone leda apa tengis tu senda ambone ku maleda iku masabrai malla. Ingat istrita ambo. Mah, nasila loku masarangi aro dilala di kemerai ke demu tepe. Suruh saya gora. Mungkin ya ada polisi. Diolo aleta. Gore jolo. Matakkoi. Silolona pura juncang. De mita sehat-sehat siga mita. Alah, colo, guys. Aduh, guys, ya tega ni ri Lala, mancaji lili ni kapang. Lala, kamu di mana, Lala? Dari tadi ku cari-cari ko, Lala. Aduh, Lala, Lala. Syukurullah, thank you. Berkah selalu, sahur cakrudu itu merah mata tak barusan kah bangun di. Nah, merah mataku begini. Aduh, guys ya. Bang Pais, thank you. Sahur sapo. Yo, sahur. Kencang juga, Alex. Oh, iya, ini ya, Ria. Yang ku cepat-cepat ini, nah. Teman-teman. Masa makencang Pak Mantri mappegol, makencang ya, Alex. Pak, ko ya, Alex. Asal mattendang mettoi. Salah-salah. Pertahanan amat tentu gol. Meledak. Yendi Tika. Pamuncul ki jolo malla maggemi, malla maggemi. Tegani ro denro. Oke, Airen. Assalamualaikum, Mbak Airen. Halo. Ya, Mbak D. Allahu Akbar. Tak cari masih, tenang ko, Bos. Jam-jam segini masih banyak, masih banyak cepir. Tenang ko, tenang ini. Iko menicca. Pokokna sele. Kematui tepira-pirang mendang ikan ilala. Sepil isimu, ai dalle sepil, sepil de temu lo magappo iko pak mega perillau. Anu mega anu ko, mega elo ko na dine ko matete player.